Tàs garbas. Ah, qu'èra un oliu, e la palha, e anda la palha del camp. Èra anda la palha del camp. E après la metiam dessús, e anda la vielha banusavan. Un bròc atal, o apelavan la vielha, un boish, èra un boish. Ieu tanben, nosati le fasiam quand èrem joves, nos ensenhavan. Aí fasiás un nos, e voilà, e puèi tirar, petavan pas. E après, la garba les caliá metre còp de dets. Fasiá un garbièr, ai, o apelavan un detzer. Abelha un detzer, e l'un o l'autre. E voilà, còp de dets, carrejavan les garbas, e après per cargar, les cargavan atal. Ah, les alinhavan, oh, alinhar tant que possible, si. Mès enfin, parce que per cargar, pèi, lo passam de la carreta. E i fotiam 700 o 800 de quauques còps. Mès sus la carreta, quand i aviá 400, e mème un còp, la carreta se virèc. E metiam sièis rengas al mens. E èra naut, montat sus un ròc. Ah, èra ben naut. Se patovirèc, s'abloquèc. E aquò que i aviá pes quand même, eh? La garba pesava, eh? E après l'adobavan dins l'engard e jusc'a pas batre. Aquí que cada jorn ne portavan una carrada, dos, tres, quand fasiá bon. O alinhavan. E après, al temps de batre, allez. Allez, avança, Aldo. Arcel, Pierre, veni. Fas un autre.